¿Sabías que la lechuga no solo es para ensaladas, sino que también es un potente calmante natural? Si hierves unas hojas de lechuga con un palito de canela en una taza de agua, obtendrás un té increíble para relajarte antes de dormir. Beneficios de este té nocturno: relaja tu sistema nervioso y reduce la ansiedad. Ayuda a conciliar un sueño profundo y reparador. La canela mejora la circulación y equilibra el azúcar en la sangre. Si le agregas una cucharadita de miel, potenciarás su efecto calmante y además endulzarás de forma natural.